Hello everyone, welcome to our channel Learn English with Mama. ଆଜି କିଛି ଡେଲି ୟୁଜ୍ ସେଣ୍ଟେନ୍ସର ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିବା। Let's start. ମୁଁ କାଲି ଆସିବି କି? Can I come tomorrow? Can I come tomorrow? ମୁଁ କାହାକୁ କହିନାହିଁ। I have not told anyone. I have not told anyone. ତାହା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭଲ ଅଟେ। That is absolutely fine. That is absolutely fine. ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗୁଛି, ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ବଡ଼ମାନଙ୍କ କଥା ଶୁଣ। Listen to your elders. Listen to your elders. Elder ମାନେ କ'ଣ? ବଡ଼। ତୁମେ ବହୁତ ସ୍ୱାର୍ଥପର। You are so selfish. You are so selfish. Selfish ମାନେ କ'ଣ? ସ୍ୱାର୍ଥପର। ଆଜିକାଲି ଆପଣ କେଉଁଠାରେ ରହୁଛନ୍ତି? Where are you nowadays? Where are you nowadays? Nowadays ମାନେ କ'ଣ? ଆଜିକାଲି। ମୋତେ ଏକା ଛାଡ଼ିଦିଅ। Leave me alone. Leave me alone. ଏହା ବିଷୟରେ ଭାବ। Think about it. Think about it. ସକାଳ ହୋଇଗଲା। It is morning. It is morning. ସନ୍ଧ୍ୟା ହେଇଗଲା, ସେମିତି କ'ଣ ହେବ? It is evening. It is evening. ସେଠାକୁ ଯାଅ ନାହିଁ। Don't go there. Don't go there. ଆପଣ ନିଜକୁ ବଦଳାନ୍ତୁ। Change yourself. Change yourself. ଆମେ କହୁନାହାନ୍ତି, ଫାଷ୍ଟ ନିଜକୁ ବଦଳା, ତାପରେ ଅନ୍ୟ କାହାକୁ କହିବୁ, ବାସ୍। ଆପଣ କ୍ଲାସ୍ରେ ଅଛନ୍ତି କି? Are you in class? Are you in class? ଆପଣ ସ୍କୁଲରେ ଅଛନ୍ତି କି? Are you in school? Are you in school? ମୋତେ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛି। I am feeling cold. I am feeling cold. ମିଛ କୁହ ନାହିଁ। Don't tell lie. Don't tell lie. Lie ମାନେ କ'ଣ? ମିଛ କହିବାକୁ ଟେଲ୍। କେବଳ ଦେଖ। Just keep watching. Just keep watching. କେବଳ ଶୁଣ, ସେମିତି କେମିତି ହେବ କହିଲ? Just keep listening. Listening ମାନେ କ'ଣ? ଶୁଣିବା। ତୁମେ କେବେ ଆସିବ? When will you come? When will you come? Come ମାନେ କ'ଣ? ଆସିବା। ମୋ ହାତ ଧର। Hold my hand. Hold my hand. Hand ମାନେ କ'ଣ? ହାତ। ହୋଲ୍ଡ ମାନେ ଧରିବା। ମୋ ସାଙ୍ଗରେ ଆସ। Come with me. Come with me. ମୋ ସାଙ୍ଗରେ ଆସ ମାନେ କ'ଣ? ଆସିବା। ୱିଥ୍ ମି ମାନେ ସାଙ୍ଗରେ। ବୁଝିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କର। Try to understand. Try to understand. Understand ମାନେ କ'ଣ? ବୁଝିବା। ଏହା ତୁମ ପାଇଁ। This is for you. This is for you. କାହାକୁ କୁହ ନାହିଁ। Don't tell anyone. Don't tell anyone. Anyone ମାନେ କାହାକୁ, ଟେଲ୍ ମାନେ କହିବା। ତୁମେ କ'ଣ ଦେଖିଲ? What did you see? What did you see? See ମାନେ କ'ଣ? ଦେଖିବା। ମୋତେ ଘରେ ଛାଡ଼ିଦିଅ। Drop me home. Drop me home. ସେମିତି ମୋତେ ସ୍କୁଲରେ ଛାଡ଼ିଦିଅ, କ'ଣ ହେବ? Drop me school. ଏହା ସବୁ ଠିକ୍ ଅଛି। It is everything okay. It is everything okay. ବା ସବୁ ଠିକ୍ଠାକ୍ ତ, ଯେଉଁ କହୁନାହାନ୍ତି ଆମେ, it is everything okay. ନିୟମ ପାଳନ କରନ୍ତୁ। Follow the rules. Follow the rules. Rules ମାନେ ନିୟମ। Thank you.